Prif Arolygydd Huw Nicholas dwi'n arwain yr adran llywodraethu. Mae mwy o bobl nawr yn siarad Cymraeg, a mae o bobl sydd yn gweithio yn Heddlu yn siarad Cymraeg. Felly mae'r cysylltiadau yna. Es i Prifysgol lan yn Llundain a dwi ddim yn defnyddio Cymraeg am 20 mlynedd nawr. Felly dod yn ôl i'r Gwent ac sylweddoli pa mor pwysig ydy'r Cymraeg. Dwi'n trio ail-ddysgu. Mae'r llu yn cefnogi fi, mae yna grwpiau tu fewn i'r llu sy'n cefnogi pobl sy'n siarad Cymraeg, felly dwi'n ail-ddysgu Cymraeg. Dyn ni'n defnyddio'r Cymraeg yn ffurfiol. Dyn ni'n cefnogi pobl sy'n gweithio yn yr ystafell rheoli, lle maen nhw'n cysylltu â'r cymuned trwy'r ffôn. Dyn ni'n cefnogi pobl lawr llawr yn y derbynfa, lle maen nhw'n defnyddio Cymraeg eto i cysylltu â pobl sy'n dod i mewn ac eisiau siarad Cymraeg. Dyn ni'n sgwrsio Cymraeg, mae yna llawer o bobl yn y llu sydd yn dysgu Cymraeg, a mae'r llu yn cefnogi pobl sy'n dysgu. Mae yna dosbarthu Cymraeg yn cael ei ddal yn y llu, felly mae'n cefnogiad cryf. Paid ac bod yn ofn defnyddio'r Cymraeg. Mae'n well defnyddio'r bach o Cymraeg sydd gyda chi na dim defnyddio'r Cymraeg o gwbl.